Äwa lota Tiet hab ekj aul mol jewundat, woo wie daut kjennen en onse Famieljes, en onse Oabeit, en onse Kjoakjen, en onse Organisation, wua emma wie met vebungen sent, woo wie daut kjennen, daut wie kjennen dolla siechvoll sennen. Äwa däm daut ekj dit derchdenkjen doo, dan komen wie en onse Oole Testament läsen aus Famielje bie 1. Chronik Kapitel 12, un dan läs wie doa een poa Doag trigj von dän Kjennich David, woo hee aul dise Menschen hia haud en sien Rikj, aus hee aunfangen deed, waut hee aunstalen deed, toom am halpen. Un mie wia daut oppjefaulen, besonda äwa twee Gruppen Menschen, waut doa wieren. De ieeschte Grupp, waut mie soo oppjefaulen wia, wia de Grupp Mana von Issachar. Un daut wieren 200 Mana, un daut wieren nich stoakje Mana, daut wieren nich rikje Mana onbedinjt, veleicht sent daut jewast, oba tieekjend dee nich ut doafäa, oba woo daut irjentwäa uttieekjnen deed, es daut dee vestunden de Tiet, wua dee bennen läwden. En aundre Wieed jesajcht, dee wisten, woo de Menschen dochten, dee wisten, waut de Menschen wudd trakjen, dee wisten, waut de Menschen wudd stieren un wäajen un soo wieda. Un daut wieren, doawäajen wieren dee aunjestalt aus Rotjäwa to dän Kjennich David. Noch eene Grupp Menschen, waut doa wieren, es, dee kjeemen Soldoten, un daut sajcht hia, daut wieren kjrieesfähje Mana, un dee kjeemen met eenstemje Aufsecht, om dän David aus Kjennich to stalen äwa Israel. Un daut schauft. Un daut wia siechvoll. Un vondoag dän Dach, noch aul dise Joaren lota, wan wie denkjen aun woo daut lat een siechvollet Rikj to haben, dan kjikj wie no dän Kjennich David un sajen, hee wia eena, hee haud et vollbrocht. Hee wia siechvoll, hee haud de Menschen met am fa de mieeschte Tiet, un am wort jeschazt aus een gooda Leida. Soo waut haud hee? Hee haud Rotjäwa, waut de Mieeheit vestunt, un hee haud Menschen, waut en Eenichkjeit fa am strieden deeden. Soo waut bruck wie en onse Oabeit, en onse Famieljes, en onse Kjoakjen, daut wie kjennen siechvoll sennen? Wie brucken Eenichkjeit. En aundre Wieed jesajcht, daut wie een Hoat, een Velangen, een Ziel haben. Un wie brucken Menschen rom ons, waut de Tieden kjanen, waut weeten, waut de Menschen trakjen deit, waut onse Kjinja trakjen deit, waut daut Hoat toophoolen. Soo, ekj hop, daut die es daut een Troost. Ekj hop, du hast Menschen en dien Läwen, waut die woaren halpen, de Tieden kjanen, un waut woaren met die toop en een Hoat, en eene Eenichkjeit gonen. Ekj sie Henry Redekop fa de Korte Aundacht.